Warga sini kagak ada yang beres. Kemarin nyuruh ojol, kagak nyampe-nyampe nih berkas, kapan nyampe nih. Tapi semalam si RW ngapain nelpon si Elur? Ada perlu apa dia? Mana tuh orang? Nah, ada si Jaki tuh. Jaki, jarang cuci kaki. Sini. Hei, RT. Ada apaan? Ya elah. Hah, benar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. RT. Istri mana lo? Biasa habis ngontrol itu. Kebun. Kebunnya si RW Boncel. Ini apa nih? Nih. Berkas KTP yang pengen di-upgrade, punya lo juga ada di sini. Oh, ini yang kemarin nyangsang nih sama si Iya. ojol. Ibu Nancip. Iya. Hmm. Lu ngeliat si Elur nggak? Elur? Iya. Tadi sih ada di Gobong. Di Ada di Gobong. Gobong, iya. Jangan di PT. Mau nganterin ini kan nyuruh dia. Kagak, bukan. Gue juga tahu kupingnya dia sepi. Nah, itu Males dia. nyuruh dia kagak nyampe-nyampe. Takutnya nggak nyampe lagi. Masalahnya Iya. KTP kapan nih? Takut ada razia aja saya. Iya. Ntar ada razia kena, razia preman gini-gini, nggak ada KTP kan? Ini Repot. di mana sih? Ah, ada di Gobong. Ntar panggilin dah sini. Oh gitu? Iya. Panggilin. Emang ada apa sih, PT? Ntar lu deh, lu panggilinnya dulu. Oh, yaudah deh. Iya. Yaudah. Iya. Assalamualaikum, PT. Waalaikumsalam. Jangan lupa panggilin. Iya, nggak apa-apa lah. Iya nih. Dicari lo sama si RT. Ngir, orang nanya. Dicari. Di sini ngir. Tadi mau ngomong apa? Tadi. Aduh, sampai gue. Tadi gue lewat sama RT. Dipanggil. Lu dicariin sama si RT. Mau minjem? Ya aduh. Gue bukan mau minjem. Gue bilang, lo dicariin sama si RT. Kuping mampet memang. Ya sekarang dia kalau mau minjem, soalnya baru nih baru kredit sama Spice. Tahu dah ah. Gue nggak tahu dah lo ngomong apaan. Gue bilang capek gimana ya, Tunggu 3 hari terjemahannya. aja deh ya. Sayang, baru ini tuh masih polos tuh. Gue bukan ngomongin gituan. Lo dicariin sama si RT. Dicariin sama si RT. Oh, yuk. Ini, gue langsung seneng dulu ya. Yuk. Ya deh. Gampang itu doang kan, masa itu doang yang pesen. Iya. Ya udah. Ah. Tumben. Dengar apa itu orang? Gue ngomong apaan tadi? Ah, urusan dia dah. Bodo amat dah. Jadah banget nih. Dari tadi gue nyuruh kagak nyampe-nyampe. Gue ngeteh dari panas sampai dingin, dari dingin sampai panas. Untung nggak panas dingin tuh teh gue. Ah, mesti gue juga nyamperin di sono. Pak RT kok kesini? Iya, Jaki. Hah? Jarang cuci kaki. Jaki. Jagal kambing dan sapi. Tipis tangan gue. Nah, lu mana? Lah, tadi kan disuruh ke sono, emang gak ketemu? Nih lu bantuin gue pindahin dulu dah. Nih, berkas yang ada di sini lu pindahin ke sini. Lu cek-cekin lagi. Oh gitu. Iya. Ayo deh, gampang deh. Bang Jaki dateng-dateng minta teh. Dasar preman. Cari dah. Tete, ntar taruh sini aja deh. Tete, kenapa sih KTP warga kok dikumpulin sama Pak RT semua? Jadi gini, Jaki. Ini KTP kan masih yang lama. Jadi yang lama itu 5 tahun sekali kudu di-upgrade. Oh iya emang. Nah kalau sekarang, ini zaman sekarang nih, KTP bikin yang seumur hidup. Oh. Lu ngerti kagak? Iya, Ini, paham, Ki. Pak RT. Nah, ini nih. Teh, teh. Lu kenapa bawa teh? Tadi minta teh. Ah, lu disuruh sama Pak RT. Sini, sini, biarin. Gue minum, biarin. Biarin, gue minum. Ay, lu marah lu Pak RT lu. Oh, lu sih. Sekarang beres semuanya. Ayo ikut gua dua-duanya. Tinggalan Lu sih. Dia bilang lu ke rumah Pak RT bukan bawa teh. Lu, dasar lu, nyusahin aja lu. Oh, iya, dobelin. Terus, terus, dobelin terus, terus. Dobelin terus. Dobelin terus. Dobelin terus. Gua ya dobelin. Aduh. Toplang gue ada yang begini. Kesal gue jadinya. Rumah kosong nih. Betul. Semenjak corona gue jadi dipecat. Kredit kagak ada yang mau bayar tuh orang. Kebetulan nih. Apa gue jadi penjahat lagi? Jadi gue jadi penjahat aja lagi ya. Seger. Aduh, ada aja nih customer nih, sekali juga main bareng, suruh buang nangka busuk. Aduh, parah deh, udah lah, jangan. Ya. Wah, kebetulan nih. Nangkanya jatuh. Ibu lah, lama jalan. Tapi di sana ada apaan nih? Aduh, PT. Lu ngapain sih? Jatuh. Lu udah gede, udah tua, masih main dudung. Kaki gua nih. Jadi buset kalau Udah, kita kapan nyampe rumah RW-nya udah jalan yuk. Cepetan. Emang lah, ribet lah. Gua lagi sewot, bikin tambah sewot, ini bikin sewot, ini bikin sewot. Lu juga ada apa? Yakin? Aduh, angkat. Ayo. Emang gue bilang sampah kali. Aduh. Ayo udah, jangan lama-lama. Gua kenapa nih? Gua rep-rep nih. Gua rep-rep. Mana tuh? Mana? Mana itu? Mana pisang lu? Uang lagi. Mana itu ninja? Mana ninja? Pasti duit nih sekepok nih. Coba gue lihat ah. Lah, apa isinya KTP semua? Oh, dia lu. Dapat nih, Ya. Kredit PT. Gimana PT? Kalau nyari duit yang halal buat anak bini lo jadi daging. Kalau begini caranya haram jatuhnya. Lebih baik lo kredit. Nah, kredit apa tinggal ya. Siap.